Tus kwv no nws kuj hais tias, ib txwm peb tsev neeg peb yog Hmoob pob pem toj siab, kuv niam thiab txiv peb txom txom nyem heev. Ib lub xyoo tshiab los txog twb tsis muaj ib ce tshiab yuav los nrog luag hnav, tsis muaj ib pluas qab yuav los nrog luag noj. Ib lub xyoo tshiab los txog twb tsis muaj cuab kav yuav tawm mus txog nram tshav pob mus nquam paj nquam nruas. Txawm yog hais tias neeg nruab zej nruab zog luag muaj ib pluag noj los yus twb tsis kav yuav mus koom thiab, tsam ib ntsis lwm hnub yus tsis muaj rau luag noj. Sim neej no txoj me kev txom nyem, ntshe lub neej no thiaj li muab sau hlo rau yus lub sij hawm ntawd ua cas yuav mus txom nyem ti nkaus pob txha li. Luag tias pluag cuag li taum kib, tab sis peb mloog mas peb tseem pluag tshaj li taum kib lawm thiab. Taum kib txawm yog tias yuav qhuav npaum li twg los yus noj tseem hnov qab qab ntsev thiab tseem hnov ntub ntub hais tias muaj roj. Thaum muab ntxuav lawm tseem pom cov hnub qub ntab ntab hais tias yog roj. Ho peb ces sim neej no niam thiab txiv qhov zoo ces tsuas yog tias tsis quav yeeb xwb. Tiam sis peb txom txom nyem tas zaj tas zog, kuv ces kuv yog tus tub thib plaub lawm. Cov tij laug hlob los lawv kuj muaj neej tag nyias tawm nyias tsev, cov muam los nyias muaj nyias neej tag nyias tawm nyias tsev lawm. Kuv cov tij laug thiab cov niam tij lawv, thaum lawv yuav tau los nrog kuv tij laug nyob, peb txom txom nyem ces nyias khiav mus caum nyias neej nyias tsav, nyias khiav mus nrhiav nyias noj, nyias mus raws li nyias txoj kev txawj, nyias mus raws li nyias txoj kev ntse lawm. Tshuav kuv thiab kuv txiv peb nrog rau cov yau xwb, peb txom txom nyem tshaj plaws. Kuv txiv ces sawv ntxov tseem xwb ces yeej mus ua zog xov luag tej laj kab, luag muaj ntoo kaw los mus kaw ntoo rau luag, luag muaj vaj muaj tsev ua qhev los ua lawm li, mus ev nplej los ev lawm li, mus tua tshuaj rau luag tej teb los tua lawm li, mus khawb ntswg liag khawb pas dej los khawb lawm li ntag. Ces los txog rau lub xyoo ntawd kuj yog xyoo uas kuv kawm ntawv tag nyob rau pem toj siab, kuv yuav tuaj kawm rau pem nram nroog. Txom txom nyem tas zaj tas zog, peb cov tub hluas peb kawm ib phaum ntawd ces xyoo xub xub thawj, peb kawm tiav xwb ces lawv twb tuaj mus lawm, ho kuv lauj no ces kuv tsis muaj nyiaj, ces lub sij hawm ntawd xyoo ntawd no ces kuv so ib xyoos. Kuv xav hais tias xyoo ntawd kuv so ces kuv rau rau siab khwv nyiaj ces lwm xyoo kuv tau tuaj mus kawm ntawv lawm. Tiam sis lub neej nyob rau pog pem roob xwb, koj rau siab npaum li twg los tsuas yog hais tias muaj lub dag lub zog coj mus theev. Theev hnub no ib hnub tau li 30 txhiab 20 txhiab kis, ces twb tsis txaus coj los yuav mij noj hmo ntawd, kaj ntug tag kis twb tag dua lawm. Xyoo ntawd khwv ib xyoos los yeej tsis txaus yuav khaub ncaws hnav thiab tsis txaus noj li. Tab sis mas kuv xav tuaj kawm ntawv dhau lawm, kuv cov phooj ywg no ces lawv twb hla mus rau xyoo ob lawm. Kuv quaj quaj rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv xav tuaj kawm ntawv dhau lawm, yuav ua li cas? Ces thaum ntawd mas yus tsuas xav hais tias yus xav kawm xwb, twb tsis paub txog hais tias niam thiab txiv nyob rau pem toj siab, luag ntsib kev txom nyem nyuaj siab ntxhov plawv npaum li twg, yus tsuas xav ntsoov hais tias luag tuaj tag lawm ces yus yuav tuaj. Tsis paub txog tias nyob rau nram nroog ntsib kev txom nyem siv nyiaj siv txiaj, pem toj siab niam thiab txiv tsis tau khau rau. Kuv los txeem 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 rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias yog hais tias lawv tsis tso kuv tuaj mus kawm ntawv na, lawv tsis nrhiav nyiaj kuv tuaj mus kawm ntawv ces kuv yuav mus ua thab ham. Yus txoj niag kev ruam ruam, kuv txawm xav tias kuv hais li ntawd ntsws rau kuv niam thiab kuv txiv lawv ces lawv yuav tsum ntshai xwb ntag. Rau qhov tias kev mus ua thab ham no ces ib ciaj ob tuag xwb. Yog tias lawv hlub yus no ces lawv tsis pub yus mus ua thab ham, yog tias lawv tsis hlub lawm no ces lawv tso yus mus ua thab ham. Kuj raws li siab xav thiab lawm, kuv niam thiab kuv txiv nkawd quaj quaj rau kuv hais tias me tub, yeej paub hais tias txoj kev kawm txawj kawm ntse, ces peb yeej xav txhawb nej txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob mus rau tus yau, kom txhua txhua tus ib leeg muaj ib txoj kev txawj ntse. Tab sis tam sim no raws li koj pom kiag xwb, peb es txom nyem tag npaum li no. Pem tshuaj khib los twb tsis muaj kua txob, nram lub me txhab los twb tsis muaj nplej. Peb ua ib xyoos noj ib xyoos, tej thaum twb tsis dhau xyoo. Es koj xav hais tias kev mus kawm txuj kawm ci na, tsis yog hais tias yooj yooj yim. Koj muab xav mus txog rau luag tej me tub me nyuam hais tias luag mus nchuav ntws lawm ces yeej tseem ceeb mob mob siab kawg. Tab sis yog koj muab xav hais tias yog koj mus ne, thaum koj tsis muaj nyiaj lawm koj yuav noj dab tsi, wb tsis xav kom koj mus ntsib kev txom nyem. Dhau qhov ntawd thiab koj niam wb nyob rau pem roob no, wb niaj hnub ua dag ua zog ua liaj ua teb li no xwb. Es koj xav hais tias koj niam wb yuav khwv nyiaj tau li cas rau koj, seb koj puas muab wb hlais coj mus kib roj, coj mus muag puas tau me ntsis nyiaj rau koj mus kawm ntawv xwb los as? Kuv txiv los kuv txiv tsis kam, kuv niam los kuv niam tsis kam, hmo ntawd kuv quaj quaj ib hmos kaj ntug tag kis. Ces ua cas kaj ntug tag kis ntawd kuv txiv pawv ib hnub lawm, rov qab los txog lub sij hawm tsaus ntuj kuv npau npau, kuv twb tsis kam noj hmo los li. Kuv ib nrab phooj ywg ces lawv twb tuaj nyob rau hnub ntawd lawm, ho hnub tom qab no ces lawv kuj tshuav ib txhia thiab. Ua cas kuv tsis noj hmo, kuv pw tom txaj ces kuv tsis kam noj hmo, kuv niam txawm los tsa kuv noj hmo tab sis kuv tsis kam noj li. Lawv noj hmo tag ces kuv txiv txawm tsa kuv tias, Me ntxawg, sawv los kuv nrog koj tham. Kuv chim li chim xwb las, kuv yeej tsis nrog tham li ntag. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm los zaum kiag ntawm kuv taws txaj hais rau kuv hais tias, Me tub, kuv yeej nkag siab koj mog. Peb ua neeg nyob txoj kev txawj kev ntse, ntse tsis paub tag, kev kawm txawj kawm ntse xwb kawm tsis txhaum kiag. Es txiv los thov txim thiab, qhov txiv hais li ntawd mas vim yog txiv ntshai tsam ib ntsis tshuav nuj tshuav nqi, them nuj nqi tsis tau, tsis muaj nyiaj rau koj ces koj txom txom nyem, koj tshaib tshaib plab, koj ntshaw ntshaw luag. Tab sis kuv txiav txim siab lawm, txawm yog tias yuav muaj nyiaj thiab tsis muaj los koj txhob poob siab. Koj tsis kav mus kawm txawj kawm ci, kawm txawj kawm ntse ntag, nqa kev txawj kev ntse los rau cov yau. Li ntawm kuv thiab koj niam wb ces los laus lawm os mog, es ntshe peb yuav tsis pom nej lub neej, tab sis mam li cas no los tsuas yog kuv tus me tub nws mus kawm txawj kawm ci, kawm tau los qhia rau cov yau xwb ces niam thiab txiv tuag ua dab lawm los yeej zoo siab tsis txawj tag. Es seb koj muaj khoom li cas los kav tsij npaj na, es seb tag kis los nag kis koj mus. Ces kuv txiv txawm muab tau 3 lab nyiaj rau kuv. Kuv txiv muab rau kuv mas thaum no mas kuv twb xav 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 tuaj tab sis mas kuv tsis kav npau tas zaj tas zog mas chua tes ntawv ntia ho quaj dhi dhi rhu rhu thiab lawm. Yus niag ruam ruam ces yus me nyuam tab sis mas yus tsis kav ua twm cov laus tas zaj tas zog xwb, kuv ntseeg siab tias peb txhua txhua tus me nyuam, thaum yus taij txhua tsav txhua yam ntawd los yog tias tau li lub siab nyiam no ces luag ntxhi, ho yog taij tsis tau no ces ua dab tsi mas npav ntsawm kom yus tus kheej raug mob, mas ua kom lawv khib khib es yus yuav tuag yuav tuag kom lawv hlub hlub yus xwb lawm. Ces kuv niam thiaj li khaws kiag qhov niag nyiaj cev kiag rau kuv thiab plhws plhws kuv taub hau hais tias, Me tub, khaws qhov nyiaj mog. Qhov nyiaj no koj txiv mus txais phauj thiab yawg laus lawv ib qho nyiaj. Ces phauj thiab yawg laus nkawd los nkawd tsis muaj li thiab, tab sis mas nkawd muab choj nyiaj thaum ib pog phij cuam rau phauj nkawd. Koj txiv mus hais nkawd ces nkawd muab choj nyiaj no pauv es ntxiv me ntsis me ntsis thiab muab rau koj mus kawm nawb. Es li cas los rau rau siab kawm, txhob mus xyaum ua dog ua dig, txhob xyaum mus haus yeeb haus tshuaj. Kuv niam muab ntsaws kiag rau kuv lub plab tsho, kuv txiv plhws plhws kuv taub hau, kuv txiv hais tias, Me tub, nco qab ntsoov txoj kev kawm txawj kawm ci nyob rau ntawm yus lub siab xwb, yog hais tias yus rau siab kawm ces tau, ho yog yus xav tias yus ua si xwb ces yeej tsis tau. Hmo ntawd mas kuv zoo siab tsis zoo siab, kuv mas los tu nra nrawm tsis nrawm, ntuj kaj tag kis xwb mas hwb, kuv twb nrog lawv tuaj mus lawm lauj. Kuv tuaj txog nyuam qhuav tau li ib as thiv xwb, 3 lab kis nyiaj ntawd kuv muab coj los rau npe kawm ntawv nrog rau siv tej niag cuab yeej cuab tam lauj kaub tais diav pam vov chaw puas xwb ces tag nrho lawm thiab lauj. Nyuam qhuav tau ib lub as thiv xwb na, twb tsis tau pib kawm ntawv, kuv twb rov qab hu xov tooj rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias nyiaj tag lawm as. Ces thaum no no mas kuv kuj muaj ib lub niag xov tooj Nokia qub qub thiab, cov niag xov tooj tuab nkaus li ob ntis ho lub niag hnyav thaj tsam ntshe peb khij ntawd. Kuv lub xov tooj los yog peb ib niag kwv tij nws lub ces nws yuav tau lub tshiab ces nws muab lub niag ntawd pov tseg, ces kuv mus khaws coj los kho siv thiab xwb. Thaum no nyiaj tag lawm lauj, ces kuv hu xov tooj rov qab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv nyiaj tag lawm. Nkawd los kuj tsis pom qab yuav ua txoj twg thiab, lub niag caij no yog lub niag 9 hlis mus rau 10 hlis no. Peb mov noj los twb yuav tsis dhau xyoo, ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd pib mus luab nyiaj tom nplej tshiab tab tom yuav los ces luab nyiaj ua ntej hlais tau nplej mam li coj mus them lawm xwb. Sim neej no kuv tuaj kawm ntawv mas thiaj li txawj txom nyem tshaj plaws kiag. Lawv cov ces lawv muaj nyiaj ces lawv yuav kawm li 3 xyoos 4 xyoos kom tau xab xoom thiab plis nyas tis. Ho kuv ces kuv yeej paub hais tias kuv tsis muaj nyiaj, kuv tsuas tuaj kawm xab kas xwb. Es kav liam kawm 2 xyoos xwb puam chawj tau li cas los tseev li ntawd, tsuav kom hais tias tuaj kawm ib zaug lub siab nqig. Zaum no ces tsis zoo nkaus li lub siab xav, xav tias ntshe yooj yooj yim no tuaj ces siv nyiaj li siv nyiaj xwb los. Ib hnub ob hnub nrog cov phooj ywg nyob, yog yus tsis muaj nyiaj yuav zaub noj lawm. Ces tus twg los tus hais lus ntswb ntswb yus xwb, yog yus mus nyob yus ib leeg, yus twb ho tsis muaj nyiaj mus xauj ib lub tsev nyob thiab, ces nyob caum tej phooj ywg caum tej kwv tij lawm li. Niam thiab txiv nkawd los thaum no ces nkawd muag nplej tas zaj tas zog rau kuv lawm xwb, nuj nqi ces tshuav tsheej tog. Kawm li plaub lub hlis ua ntej tag xwb ces xeem ntawv thawj thawj ntsug tag lawm. Ces luag cov muaj nyiaj ces luag sib sab laj daws mus tsev pem ntab pem ntws, ho kuv ces tsis muaj nyiaj ces kuv yeej paub hais tias yog kuv muaj nyiaj qhov ua nqi tsheb rov qab mus txog pem tsev thiab, xyov yuav muaj nyiaj qhov twg ua nqi tsheb rov qab tuaj kawm ntawv. Xav zaj twg los nyuaj, txawm yog tias yuav nco niam thiab txiv npaum li twg los niam siab qeem ntag. Kuv hu mus rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv xav los tsev, tab sis nkawd hais rau kuv hais tias me tub, koj los tsev los yeej tau kawg, peb yeej nco koj, yeej xav kom koj los thiab. Tab sis yog tias koj muab koj qhov nyiaj los txog tsev na, ces koj muab siv mus twb txaus lawm. Peb mas nyob deb deb tas zog thiab los pob, tuaj pem peb rau ntawm tsev kawm ntawv mas tuaj ib hnub tsaus ntuj thiaj li tuaj txog. Yog tias tuaj hmo ntuj no ces thaj tsam li 6 moos los yog 7 moos tsaus ntuj ces sawv kev tuaj. Ces tuaj txog rau pog nram nroog no mas twb yog thaj tsam ntshe li ntawm 5 moos rau 6 moos kaj ntug ntawd thiab. Ces kev siv nyiaj siv txiaj los mus los deb thiab, ces cov laus yeej hais tias seb puas xoom qhuas koj los. Los tsev los tsuas yog tias los li thaj tsam kaum tawm hnub xwb ces tsis los los kav liam, tej niag liaj teb ces peb mam ua peb, koj rau rau siab kawm ntawv xwb mog. Yus nco lawv npaum li twg los yus nyob yus tej phooj ywg los tag lawm ces vaj tsev txias twb to thiab xwb los tsis tau luag li lawm lauj. Los yuav tau niam siab qeem thiab lawm, pw pw tej thaum mas yus cas tu tu siab yus quaj yus li thiab. Peb kawm xyoo no tag, tav tau lub sij hawm li rau hlis xya hlis no thiab ces kuv kuj rov qab mus tsev. Zaum no kuv mus txog tsev ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawv hlo tus li tsaib ub lawm, tsis thooj li tus tsaib no lawm. Kuv txiv ces ntsej muag hiav tag, plaub hau ntev ncuv twb tsis khooj txiav. Pom kaus muag txoom lawm pem dhev, khaub ncaws ces hnav khaub hlab lawm pem hnyo. Kuv niam los txawv hlo lawm thiab, plaub hau los dawb qeeg kuag, mus kev los khoov pob lawm. Tej me txaj tej me chaw, tej me txee, tej me vaj tsev, khaub hlab khaub nyo, tsoo ris tsoo tsho. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd laus kiag ib thawj lawm, tsis zoo nkaus li tus tsaib ub. Hais lus los tsis tshua puv pa, pw tsaug zog los ua ua qaj thiab haj hwb pob kawg. Sim neej no lawv niam thiab txiv mas thiaj li txawj hlub yus tshaj, hauv ntiaj teb tsis muaj leej twg yuav pauv tau li. Niam thiab txiv txawm yog yuav khwv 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 taub hau ntsaub ntsis rau ntawm lub me luag teb los tsuav kom tej me tub me nyuam noj qab nyab xeeb xwb ces lawv twb zoo siab lawm. Ua ntej thaum lawv lub qhov muag yuav qis, lawv twb xav xav kom yus muaj ib lub me neej, muaj ib lub me cuab, ces niam thiab txiv twb zoo siab hlo hais tias me tub me nyuam, txawm yog tias niam thiab txiv tuag lawm los nyaj yuav tsis txom nyem nyob rau yav qab. Kuv yeej hlub hlub kuv niam thiab kuv txiv kawg, tab sis mas kuv ho hlub tsis npaum li kuv txoj kev kawm lawm thiab. Ces kuv yuav hlub nkawd npaum li twg los kuv tab xav tas li hais tias li cas los puam chawj, kawm tsis kawm los kuv twb kawm lawm. Kuv rau siab ntso kawm xyoo ob no xwb ces twb tiav lawm. Los mus tsev kiag tau thaj tsam ntshe li ob lub hlis xwb ces tig loo rov qab tuaj kawm ntawv lawm. Thaum no tsis muaj nyiaj lawm thiab ces nplej los tshuav me ntsis me ntsis thiab xwb, muab them them nuj nqi tag, sau nthwv coj mus muag tsuav kom tau nqi tsheb rau kuv tuaj thiab xwb lauj. Kuv tuaj mus rau nram nroog ces kuv ev mov nplej tuaj mus noj siv nyiaj lawm nram luam lug, ho kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob pem roob, ces pib mus khawb qos thiab muab pob kws daj coj los mus txhuam, coj los mus hov, coj los mus zom ua mov kuam lawm xwb. Peb txom txom nyem tas zaj tas zog lauj. Lub sij hawm no kuv tuaj kawm ntawv ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis muaj nyiaj rau kuv li lawm, rau qhov tias nplej los tag nrho lawm thiab tsis muaj nplej muag, ces yuav tsum rov qab tos txog rau lub sij hawm 10 hlis 11 hlis kom hlais tau nplej tso mam li rov qab muab nplej muag xa tuaj rau kuv ntxiv xwb. Peb tuaj mus kawm ntawv tau thaj tsam ntshe li ib lub hlis ntau xwb ces kuv ho zeem tau ib tug phooj ywg. Kuv tus phooj ywg ntawd no mas mus ntawm tsev kawm ntawv mus rau ntawm lawv lub zos mas thaj tsam ntshe caij tsheb li 2 xuab moos rau 3 xuab moos xwb. Muaj ib hnub, hnub ntawd ces yog hnub niag vas xaum, kuv tus phooj ywg txawm yaum kom kuv ua nws luag mus tim tab laj. Ces mus ntawm peb tsev kawm ntawv rau tim tab laj no mas caij tsheb mas thaj tsam ntshe li ntawm 30 los yog yuav luag 40 nas this thiab. Wb mus txog tim ces wb ncig ncig ua cas cia li ntsib ib tug niam tais poj Hmoob thiab nws tus ntxhais. Ces kuj nyob rau pem kuv tus phooj ywg lawv lub zos, nkawd sib tham sib tham ib pliag thaj tsam ntshe li ntawm 30 vib nas this xwb wb kuj dhau lawm. Wb mus lawm ces kuv mam li hais tias, Xib hwb npawg, cov ntawd yog koj cov neeg koj paub thiab los? Yawg mas tias, Ntawd yog peb cov phauj, kuj tsis txheeb txheeb phauj thiab tab sis mas peb nyob ua ke tib lub zog xwb ces peb muab lawv zeem ua phauj. Nws kuj rov qab hais rau kuv tias, Ub xib hwb, yog koj tsis xyeej na, koj tham nws tus ntxhais uas tus pas tas ntawd me. Nws tus ntxhais ntawd nws mus yuav txiv, twb sib yuav tau thaj tsam ntshe li ob lub xyoos lawm muaj ib tug me nyuam. Ces niag txiv haus haus yeeb haus haus nees tas zaj tas zog ces niag txiv pheej tias tus me nyuam ntawd ces yog nws me nyuam tsaub xwb es nws mus lob los xwb. Niag txiv vwm vwm nees vwm vwm yeeb ces pheej cem tas zog niag poj niam tias poj niam deev hluas nraug mas thiaj li muaj tus me nyuam ntawd npaum ub npaum no, nyuam qhuav sib yuav tau ob xyoos xwb mas tsis lam yuav muaj sai npaum li ntawd no. Ces niag txiv mas niaj hnub hov riam yuav muab nkawd ob niam tub tua xwb ces niag niam ntshai ntshai ces niam tais thiab yawm txiv uas peb niag phauj thiab yawg laus nkawd thiaj li rov qab muab nrauj los lawm xwb na. Nws yog ib tug ntxhais zoo thiab rau rau siab khwv nyiaj kawg. Nws muaj ib lub taj laj muag khaub ncaws. Nws zoo kawg os, yog koj tsis xyeej no koj tham nws me, tej zaum pab tau koj tiag. Ces muab hais lo lus tag nrho hais tias tus ntxhais ntawd no mas hlob kuv li peb xyoos. Hais txog qhov zoo nkauj xwb ces kuv yeej tsis nyiam hlo. Kuv niag phooj ywg qhuas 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 rau kuv los kuv twb tsis quav ntsej li thiab. Ces twb los mus tau thaj tsam ntshe yog li ntawm ob as thiv tom qab kuv muab xav tias ab, ua cas yuav txom nyem tag npaum li no thiab. Tuaj nyob rau nram nroog no los tsis muaj ib tug hluas nkauj rau yus tso dag tso luag, tsis muaj ib tug hluas nkauj rau yus tham li. Kuv sim lam nrog nws tham seb nws puas muaj nyiaj tiag, yog nws muaj nyiaj no ces muab nws ntxias seb nws puas pab tau kuv kawm ntawv. Ces kuv txawm nug kuv niag phooj ywg tias seb nws puas tau xov tooj, ces phooj ywg tias tau kawg. Nws muab lab niag npawb xov tooj rau kuv thiab, tab sis mas zaum no kuv ho tsis muaj nyiaj yuav npav xov tooj rau kuv lub xov tooj lawm lauj. Ces peb cov niag phooj ywg peb nyob ib tse ntawd kuv txawm hais tias qiv lawv lub xov tooj es kuv sau ib tsab ntawv. Lub niag sij hawm ntawd mas peb tham xov tooj mas kim kim tas zog li thiab, ib nas this ib txhiab kis, ib nas this ib txhiab kis. Lub niag sij hawm ntawd ib txhiab kis los nws yuav yog yooj yim thiab los ua cas na. Ua zog ib hnub no nyuam qhuav tau li 20 txhiab, yuav tau ob daim npav xov tooj xwb na. Ces sawv daws los qia qia dub thiab khuv khuv xim npav xov tooj tas zog, ho kuv ces txom txom nyem ces yeej tsis muaj ib daim npav xov tooj nyob xov tooj li. Kuv qiv kuv niag phooj ywg lub xov tooj sau tau ib tsab ntawv xa mus rau nws, tab sis mas ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moo to thiab. Twb rov qab los mus tau thaj tsam ntshe li ntawm plaub hnub los tsib hnub no, kuv rov qab sau mus thiab los nws yeej tsis teb li thiab. Twb los tau ob peb hnub ces kuv tus phooj ywg uas txheeb ze tus hluas nkauj ntawd mam li nug kuv tias Xiauj, ob hnub i kuv muab npawb xov tooj rau koj hais koj puas tau hu nrog tham na? Kuv tias kuv tsis tau hu a. Tab sis mas kuv twb sau ob peb tsab ntawv rau lawm tiag tsis teb kuv li as yawg. Kav liam, luag muaj nyiaj thiab tej zaum muaj hluas nraug zoo lawm. Ces nws tias ab, tsis muaj hluas nraug na, raws li kuv paub na. Nws tsis tau muaj hluas nraug tab sis ntshe koj sau tsis yog nws tus xov tooj lawm pob. Kuv tias yog ho. Ces nws txawm nthos nkaus nws lub xov tooj thiab hais tias yog li ko kuv sim hu nrog nws tham soj, ua cas nws tsis teb koj ntshe nws tsis pom as. Nws txawm thau kiag nws lub xov tooj hu kiag rau niag hluas nkauj ntawd. Nws tias ntxhais, ua cas kuv tus phooj ywg sau ntawv rau koj koj tsis teb li na? Tus hluas nkauj ntawd lub npe mas hu ua Ntxhais no. Ces kuv niag phooj ywg tso suab nrov nrov thiab nws txawm tias es tus phooj ywg twg? Nws tias ub, tus phooj ywg hnub i os kuv coj los tim tab laj neb tuaj sib ntsib tid ne. Nws nyiam nyiam koj kawg, nws nrog kuv dag dag thiab. Nws twb tsis paub tias kuv dag xwb, kuv twb tsis nyiam, tab sis mas nws cav tuaj kuv tog thiab lawm. Nws cav tias nws nyiam nyiam koj kawg ho. Hnub i nws ntsib koj tag, nws muaj muaj siab rau koj, nws twb sau ob tsab ntawv rau koj, koj tsis teb nws li ne. Ua li no ces nws tu tu siab kawg lauj, koj tham kuv tus phooj ywg no me zoo ho. Kuv tus phooj ywg cav tsis kav qhuas qab qhuas tsau tas zaj tas zog thiab ces nws txawm tias, Kuv twb pom kawg os. Tab sis kuv tsis paub, kuv xav tias xyov yog leej twg es yog koj tus phooj ywg lauj no ces kuv mam li teb rau nws os. Thaum nws hais tias nws mam teb rau kuv no mas tsis kav ua rau kuv muaj siab tsis tsawv muaj siab tsis tsawv thiab lauj. Kuv mam ib sij nug kuv tus phooj ywg uas lub xov tooj kuv qiv hais tias seb puas pom ib tsab xov tooj tus npawg no sau tuaj, saib tsawg zaus los tsis pom, saib tsawg zaus los tsis pom thiab. Twb los mus tau li peb hnub tom qab mam li hu tuaj. Thawj thawj zaug no no ces wb tsuas tham thaj tsam ntshe li 2 nas this 3 nas this, tsuas yog tias noog npe noog xeem, noog niam noog txiv me ntsis me ntsis, noog zej noog zos xwb ces khwb lawm. Ces kuv tsis muaj nyiaj li lauj, kuv pheej muab kuv niag phooj ywg lub niag xov tooj sau ntawv rau nws tas zog. Thaum twg nws hu tuaj ces pheej ntsib kuv niag phooj ywg, kuv niag phooj ywg mam li muab rau kuv tham xwb. Ces muaj ib hnub nws txawm nug kuv hais tias, Liag, kuv lub npe mas hu ua Liag no, Liag, es koj tsis muaj xov tooj los ua cas kuv hu thaum twg mas pheej ntsib koj tus phooj ywg tas li tas li xwb, koj tsis muaj xov tooj los? Kuv teb tau niag txaj muag tsawv, kuv tias muaj kawg. Nws tias ua cas koj ho tsis muab koj lub sau ntawv rau kuv es koj ho muab nws lub xwb na? Kuv tias kuv lub twb tsis muaj nyiaj, kuv thiaj li muab nws lub xwb. Nws txawm hais rau kuv hais tias kom kuv muab kuv tus npawb rau nws, nws hu rau kuv thiaj li yooj yim. Rau qhov tias tej thaum hu tuaj ces yuav yog peb nyob ua ke, tsis nyob ua ke ntsib kuv tus phooj ywg xwb ces laj laj taij nws thiab laj laj thov nws, laj laj hu kawg nkaus li kom kuv muab kuv tus npawb xov tooj rau. Ces kuv txawm muab kuv tus npawb xov tooj rau los tau ob hnub xwb ua cas cia li muaj ib tsab niag qhov qhua nrov nreeb rau kuv lub xov tooj. Kuv mus saib ua cas muaj ib co niag lej ntau ntau tas zog. Kuv tseem saib saib cov niag lej ntawd xwb kuv tias npab, ua cas leej twg tus xov tooj ho xa tau ib co niag lej no rau kuv yog muaj dab tsi ne? Saib twb tsis tau tag ua cas kuv niag hluas nkauj txawm sis hu kiag rau kuv lawm. Kuv txais ces nws txawm hais rau kuv hais tias koj puas pom cov ntawv uas tawm nram koj? Kuv tias pom kawg, yog dab tsi? Nws rov qab hais rau kuv hais tias koj muab tawm rau koj lub xov tooj na, kuv yuav tau ib daim npav xov tooj rau koj. Kuv mas zoo siab tsis zoo siab li os sim neej no na. Kuv muab tawm kiag ua cas yog 25 phav. Sim neej no kuv tawm kuv lub xov tooj es ib lub hlis ob lub hlis mas kuv nyuam qhuav tawm tau 10 txhiab rau hauv mas twb yog heev kawg lawm. Zaum no cia li tawm kiag tau daim 25 txhiab mas kuv zoo siab heev lawm lauj. Kuv muab hu kiag mus rau nws hais tias ua tsaug na. Los nws kuj hais lus luag ntxhi thiab hais rau kuv tias tsis ua cas, me me xwb seb lwm hnub yog hais tias tsis muaj xav tau siv thiab lauj no los nws mam li yuav rau kuv. Txij ntawd los ces kuv txawm zoo siab hais tias ub, kuv twb ntxias tau daim npav xov tooj lawm. Ces kuv maj mam ntxias maj mam ntxias nws, txawm yog tias kuv tsis nyiam nws los kuv ua txuj ntxias kom tau npav xov tooj rau kuv xov tooj es kuv thiaj li tau hu rau kuv niam thiab kuv txiv lawv. Ces thaum no ces kuv txawm ntxias nws tas zaj tas zog li lawm lauj. Rov qab los tau thaj tsam ntshe li ntawm ib tog hli ntawd xwb ces nws hu rau kuv hais tias, hnub no kuv yuav tuaj mus nram nroog os, kuv yuav tuaj mus yuav khoom seb koj puas muaj sij hawm. Yog tias koj muaj sij hawm lauj no ces tav su thaj tsam ntshe li ntawm 11 moos 12 moos na, es kuv twb txog nrad lawm es seb koj puas muaj sij hawm los sib ntsib ib pliag. Hais txog qhov tias kuv xav ntsib nws xwb ces muab hais lo lus tas nrho tias kuv yeej tsis xav ntsib nws. Qhov xav pom thiab qhov hais tias nco kuv dag dag nws ces kuv yeej tsis muaj qhov tias nco thiab xav pom nws li. Tab sis kuv txawm muaj pluaj siab hais tias kuv yuav tsum ua zoo zoo rau nws kom nws txhob paub seb kuv dag puas tau me ntsis me ntsis nyiaj los rau kuv yuav zaub noj, dag puas tau nws yug kuv rau kuv kawm ntawv xwb. Ces thaum ntawd tav su xwb ces kuv txawm hais kuv tus phooj ywg tias, ub, Xiauj, nej tus muam tuaj tim tab laj na, yog koj tsis ua dab tsi lauj no ces koj nrog kuv mus, hnub ntawd mas vas thiv lawm. Ces nws txawm tias, mus los kuj mus thiab tiag. Kuv xav xa ib qho khoom mus rau kuv niam lawv thiab, yog tias nws tuaj lauj no ces kuv xa ib qho khoom mus rau kuv niam lawv thiab. Kuv tus phooj ywg no ces nws muaj ib lub tsheb cav ces wb txawm caij nws lub tsheb cav mus. Wb mus txog tid ces kuv tus hluas nkauj twb yuav khoom tag tau tib si lawm. Nws txawm muaj ib lub tsho ntim rau hauv ib lub hnab, nws txawm cev rau kuv hais tias, Liag, tuaj ib zaug tsis muaj dab tsi rau koj, kuv muab lub tsho no rau koj xwb, koj tau coj mus hnav na. Nws muab ib lub rau kuv thiab nws kuj muab ib lub rau kuv tus phooj ywg thiab. Peb sib ntsib thaj tsam ntshe li ntawm 30 nas this xwb ces wb los tsev lawm. Wb nyuam qhuav los txog ntua tsev xwb nws twb hu kiag xov tooj lawv kuv qab hais tias, Liag, koj ua twb zoo khaws lub tsho thiab koj saib hauv lub tsho hauv lub hnab tsho na, kuv muab ib qho nyiaj tso rau hauv es koj khaws qhov nyiaj ntawd koj thiaj li tau yuav zaub noj thiab koj thiaj li tau siv os. Xov tooj twb tsis tau tua mas kuv muaj siab ciaj muaj siab tuag tshawb tsuag tsuag mos tsaus tsi hauv lub niag hnab tsho, tshawb kiag tau ub muaj 1 lab nyiaj kis thiab. Kuv zoo siab heev lawm lauj, nws rov qab hais rau kuv hais tias qhov ko muab me me rau koj siv xwb, es kuv los kuv muab nyiaj yuav khoom tag lawm es cia seb lwm hnub yog hais tias qhaj khawm qhov twg lauj no ces hais qhia paub seb kuv pab puas tau koj na. Kuv tias aw. Ua cas nws yuav raws nraim li kuv lub hom phiaj, kuv tias tham cov niag poj nrauj ruam ruam phem phem li no es tsis muaj leej twg tham es yus tham ces nws thiaj li hlub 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 yus, kuv yuav muab nws ntxias kom nws muab nyiaj kuv kawm ntawv tso. Hais txog qhov sib phim xwb ces kuv thiab nws txawv mus lawm deb, kuv tsis yog hais tias yuav khav khav kuv thiab. Tab sis kuv kuj yog ib tug neeg zoo nraug tsis tshua swb leej twg, caj so nciav dim ncauj kuj sis li hais tias nyias ntsais. Ho nyob li ntawm nws no ces yog tus neeg pob pob taub thiab ntsej muag ua ua pob ua ua quav hnav. Thaum no ces nws muab muab siab rau kuv ces nws hu rau kuv li hu rau kuv lawm xwb. Sawv ntxov tsees los nws hu ib zaug, yuav tsaus ntuj los nws hu ib zaug. Txawm yog tias kuv yuav tsis xav nrog nws tham thiab kuv nkees tham npaum li twg los kuv xav zoj tias, yus neeg txom txom nyem kawg muab lub sij hawm los mus tham xov tooj xwb npaum nkaus li lawv mus ua zog ib hnub na. Nyuam qhuav tau li peb plaub caug txhiab xwb es kuv nrog nws tham xwb twb tsis tag nyiaj npaum li cas. Es tej thaum kuv twb laib nyiaj thiab tej thaum nws tseem yuav npav xov tooj rau kuv thiab. Ces txawm yog tias kuv nkees tham npaum li twg los kuv ua lub siab ntev maj mam ntxias nws li ntag. Ces ob hnub peb hnub twg xwb nws twb yuav ib daim npav xov tooj rau kuv. Txawm yog tias kuv xov tooj tshuav nyiaj los nws yeej hais tias muab daim no ntxiv rau koj. Kuv tias, Ub, kuv xov tooj tseem tshuav nyiaj no los nws hais tias kuv twb yuav tau lawm es kav tsij muab ntxiv rau koj. Kuv hu thaum twg mus rau nws los nws hais tias koj tsis muaj nyiaj, kuv mam li hu koj. Nws muab khwb nkaus lawm ces nws mam li hu tuaj rau kuv xwb ntag lauj. Rov qab los mus tau thaj tsam ntshe li ntawm peb as thiv ntawd twb li 20 tawm hnub lawm thiab. Thaum ntawd ntshe twb yog li ntawm 6 moos rau 7 moos lawm, kuv txawm tias ab, nws hu hu kuv ntau lwm lawm, kuv sim hu ntxias nws ib lwm seb. Tsam ib ntsis lawv hais tias yus tsis muaj siab ces thaum no ces lawv tag kam lees cais yus lawm. Kuv sim ua txuj hu ntxias nws ib lwm thiab kom nws haj yam muaj siab ntxiv seb. Kuv hu rau nws ua cas hais lus Nplog zom pes zawv ho vig vig vooj vooj rig rig ruag ruag li. Kuv tias ua cas koj pheej phov tag npaum li ko, koj nyob qhov twg? Nws hais rau kuv tias, twb yog kuv nyob tim no xwb os. Kuv tias koj tuaj tim ko? Nws tias yog mas. Kuv tias ua cas koj tsis hu qhia kuv tias koj tuaj li na? Nws tias kuv nyuam qhuav tuaj txog ntua no xwb ne, kuv twb tsis tau mus nrhiav lab chaw pw thiab. Kuv nyuam qhuav nqis kiag tsheb no ces koj hu kuv xwb os. Kuv tias nws tuaj dab tsi no ces nws txawm tias twb yog nws xaj tau ib qho khoom es kaj ntug tag kis ntxov ntxov ces lawv qhov khoom ntawd los txog lawm. Ces yog tias tag kis nws mam tuaj no ces tsam ib ntsis lub tsheb ntawd dhau lawm, nws yuav tsum tau tuaj hmo no tuaj pw, kaj ntug tag kis ntxov ntxov mas nws thiaj li las tau qhov khoom ntawd. Thaum no ces kuv muaj siab zog qub lawm ntag lauj, kuv txawm vam pluaj siab xav phem tias yog nws twb tuaj ntawd lawm na, nws hais lus zoo tag npaum li no ces kuv cia li kav xyeem mus muab nws ua phem xwb las as. Peb cov txiv neej txhua txhua tus txiv neej yuav teem ib tug poj niam tuaj mus sib ntsib, yuav teem mus ntsib ib tug poj niam twg muab hais lo lus tas nrho tias yeej vam qhov phem xwb, yeej tsis vam qhov zoo kiag. Kuv nug hais tias nws thiab leej twg no ces nws tias nws ib leeg xwb. Kuv tias yog li ko lauj no ces seb koj so qhov twg es kuv tuaj ntsib koj yog? Nws tias kav liam, tsam ib ntsis kuv kawm ntawv thiab tag kis lawm no ces nws sawv ntxov ntxov mus tsev lawm thiab kav liam puas chawj. Tab sis kuv tsis tseev li ntag lauj. Kuv tias li cas txawm yog tias lig thiab kawm ntawv li cas los hmo no kuv yuav tsum tuaj ntsib kom tau koj xwb xwb li ntag. Kuv ua qhov nyiam tshaj plaws kuv mas ntxias ciaj ntxias tuag tias lub ntiaj teb no koj tsis paub hais tias koj mas yog kuv txoj sia kiag lawm ua cas. Kuv ntshaw koj tas npaum li no nyob pog pem tsev no kuv twb tseem yuav los saib koj na. Es nyob ze tas npaum li no koj tuaj txog ntawm ko yog kuv tseem tsis los saib koj thiab mas kuv tsis zoo siab li ntag, tuag yuav tsis qi muag. Kuv txawm cav hais lus zoo tshaj plaws lawm. Ces nws txawm hais rau kuv tias yog tias koj yuav tuaj lauj no los tau kawg, tab sis mas cia kuv mus nrhiav tsev so seb kuv pw rau qhov twg tso kuv mam li hu koj, koj thiaj li paub tuaj nrhiav kuv na. Kuv tias aw. Tib pliag zoj thaj tsam ntshe li 20 nas this xwb nws txawm hu rau kuv tias koj puas tuaj? Kuv tias tuaj hos. Nws tias twb tsaus ntuj lawm ne, koj tuaj li cas? Kuv tias tsaus ntuj li cas los tsuav kom tau ntsib koj xwb ntag. Tam sim no koj twb los txog ntawm ko lawm ces li cas ciaj twb ciaj tuag twb tuag tuaj ko taw los yeej tuaj li. Nws qhia tsuag tsuag lub tsev so xwb ces kuv los tsis paub tog twg thiab niag neeg npab nauj tuaj pog pem toj siab tuaj. Kuv txawm nug kuv tus phooj ywg tias nws puas pom qab, nws tias nws pom kawg. Tab sis mas kuv tsis pom qab mus thiab lauj, tsam no tsis muaj tsheb lawm thiab, ces tsav tsheb nyob rau hauv nroog los kuv tsis txawj tsav thiab. Kuv txawm muab kuv niag phooj ywg ntawd yuam hais tias kom nws tsav tsheb rau kuv mus. Rau qhov ntawd no ces twb yog nws tus phauj tus ntxhais thiab ces kom nws tsav tsheb rau kuv mus. Wb mus txog ntua tid ces kuv nrog nws tham mas nyiam tsis nyiam los kuv ua tus me nyiam tshaj plaws mas hais lus nqees laws nqees laws xwb. Wb nyob lig tsawv ces nws txawm hais rau kuv tias ub, lig lig lawm thiab tsam no los muaj muaj laib kawg nkaus. Lub niag sij hawm ntawd peb tuaj kawm ntawv nyob rau hauv nroog mas tseem muaj muaj me nyuam txhoj txhoj puab cuab cuab ntsia thawv ntaus ntaus neeg thiab. Ces nws txawm hais tias twb lig lawm thiab ces seb neb puas pw, yog tias neb pw lauj no ces kuv xauj ib hoob rau neb pw thiab. Es tsam ib ntsis lig lig neb mus ntsib me nyuam laib noj qaug dej qaug cawv thiab ua tsheb sib nraus. Ces kuv niag phooj ywg txawm tias ab, nkees nkees tsav tsheb lawm thiab ces wb pw tso kaj ntug tag kis wb mam mus. Ces kuv niag hluas nkauj txawm xauj kiag tau ib hoob ces wb pw. Tab sis mas kuv tsis pw, kuv mus nrog kuv niag hluas nkauj nyob rau tom nws hoob ces nrog nws sib thab ua diaj ua do li lawm as. Muab hais lo lus tas nrho hais tias lawv yog poj nrauj lawm. Ces yus los yus saib tsis taus nws thiab txawm xav tias ua li no kom zoo yus siab xwb, ua tag yus siab nqig ces kav chawj. Hmo no ces wb muaj kev hlub lawm lauj, muaj kev sib raug zoo lawm lauj, kaj ntug tag kis ces haj yam sib nco tshaj qhov qub lawm thiab lauj. Kaj ntug tag kis ces nws txawm thau tau ib qho nyiaj tau li 5 xees kis thiab hais rau kuv hais tias, Liag, ob hnub no es kuv muab nyiaj xaj yuav khoom tag lawm thiab es koj khaws qhov no koj tau siv nawb. Es yog hais tias muaj dab tsi lauj no ces hais kuv. Sim neej no kuv zoo siab tshaj plaws, kuv khav ntxhi hauv kuv lub nruab siab tias tsuas pom yog poj niam pom lwm tus yus mus nrog poj niam pw yus tau them nyiaj rau poj niam xwb na. Npaj no mas yus yog tus txiv neej mas lawv cov poj nrauj no mas lawv nco nco txiv neej mas lawv ruam ruam tas zaj tas zog, yus nrog lawv pw lawv tseem muab nyiaj rau yus tib si thiab. Kuv mas npuaj hauv siab ntxhi tias ntiaj teb no kuv ces yog tus zoo tshaj plaws lawm ntag. Tsuas muaj txiv neej lawv nrog pw them nyiaj ces kuv xwb lauj. Kuv zoo siab xub lawm. Dhau kiag qhov ntawd los ces haj yam heev tshaj qhov qub lawm thiab lauj, nws mas hu rau kuv tas li tas li lawm xwb. Ho kuv los kuv tsuas tias xuaim ua kaj rawv tias lub sij hawm thaum twg nws tuaj kiag nram nroog, ces kuv npav hais tias xuaim ua kaj lub sij hawm no kuv mus hloov ntshav dawb xwb ntag lauj. Nws hu nrog kuv tham tag ces nws yeej hu noog kuv tus phooj ywg uas nws txheeb ze ntawd thiab. Ces kuv tus phooj ywg los kuj qhia txhua tsav txhua yam tias nws txom txom nyem kawg nawb. Nws ces yeej tsis muaj nyiaj siv li, tuaj nyob ntawm no ces noj txom txom nyem kawg li, niam thiab txiv pem ub los txom txom nyem kawg. Tus neeg siab zoo ces li cas los siab yeej zoo, tus neeg hlub tiag ces li cas los yeej hlub tiag. Luag lwm leej lwm tus noog qhov tias txom nyem noj qab nyob zoo, yog tias txom nyem ces ua ntiag tseg xwb. Tab sis ua cas kuv tus hluas nkauj ntawd noog tias txom nyem mas nws haj yam hlub kuv. Rov qab los mus tau thaj tsam ntshe ob lub as thiv tom qab xwb ces kuv tus phooj ywg yuav mus rau pem tsev. Ces nws txawm hais kuv tias, Npawg, koj puas mus saib koj tus hluas nkauj los yog lauj? Kuv yuav mus pem tsev los yog, mus saib koj tus hluas nkauj mas. Kuv zoo siab tsawv thiab kuv txawm tias, Nws mus lawm ces kuv nrog nws mus saib lawv thiab mus saib kuv niag hluas nkauj, mus nrog nws pw ib npag ntag. Ces kuv txawm nrog kuv niag phooj ywg mus saib lawv. Hmo ntawd kuv mus txog ces kuv tseem nrog kuv niag hluas nkauj nyob nyob ces cia li ntxab ntxawm kuv niam lawv hu xov tooj tuaj rau kuv thiab lawm. Kuv lub xov tooj nrov mas kuv txaj txaj muag thau los tham tas zaj tas zog lauj, lub niag mas qub li qub es muaj yam pav pav lawm xwb os, twb tsis tshua pom cov niag ntawv zoo thiab. Tham lub niag xov tooj los nrov tsis tshua zoo li lawm, cov niag leb ces pawv tag, yeej tsis paub hais tias leb ib leb ob ko kaim qhov qhuai, yeej tsis paub hais tias xab laj o pa pa nyob qhov twg li lawm lauj. Kuv niam hu tuaj ib lwm kuv txaj muag dhau lawm, kuv yeej tsis kam thau kuv lub xov tooj li thiab, twb tuag lawm, rov qab lwm thib ob. Ces kuv niag hluas nkauj hais rau kuv hais tias, Teb mas, tej zaum muaj leej twg tseem ceeb hu tuaj rau yus lawm, luag hu xov tooj tuaj lawm tsis txhob ua li ko. Luag hu rau yus lawm txawm yog tias hais phem hais zoo dab tsi los yuav tsum teb ib los es kom luag txhob tag kev cia siab pob. Yog koj ua li ko ces lwm hnub kuv hu tuaj na koj tsis teb ces kuv xav li ko xwb ntag. Kuv txaj muag dhau lawm kuv cia li thau kuv lub niag xov tooj qeeb tsawv coj los tham nws saib saib kuv tham tham tag. Nws txawm hais kuv tias, Liag, muab koj lub xov tooj kuv saib seb. Kuv tsis kam li, kuv cia li muab ntsaws nkaus hnab ris, kuv tias, Ub, txaj muag dhau lawm. Wb sib chua sib chua, nws txeeb txeeb tau kiag kuv lub xov tooj. Nws saib saib tag nws txawm hais rau kuv tias, Liag, wb pauv xov tooj siv yom? Kuv tias, Ub, tsum. Kuv lub ko qub qub lawm twb tsis pom cov leb thiab, yog koj ntaus xwb koj tsis paub yuav ntaus li os, kuv thiaj li paub xwb. Ces nws txawm rov qab nug kuv hais tias, Wb los tsawg hnub wb mam rov qab? No ces kuv txawm hais tias, Ob, no kuv tus phooj ywg hais tias tej zaum wb yuav los pw li peb hmos ntawd wb mam rov qab. No ces nws txawm cev lub xov tooj rov qab rau kuv lawm. Kaj ntug tag kis tsaus ntuj xwb kuv rov qab mus tham kuv tus hluas nkauj. Kuv mus txog ntua xwb ua cas nws txawm tshawb tsuag tsuag ib lub niag hnab muaj ib lub niag thawv ntawv, cev kiag rau kuv thiab hais rau kuv hais tias, Liag, koj lub xov tooj koj qub qub lawm es siv lub no, kuv nyuam qhuav yuav lub no rau koj siv seb koj puas nyiam. Yog tias nyiam lauj no ces lam siv, cov niag xov tooj no pheej pheej yig thiab niag khoom suav xwb, lam siv seb puas zoo siv. Kuv mas tshee tshee, kuv mas cev kuv txhais tes mus txais mas huab yuv, kuv pom lub me ntug hnab yas mas co mos nyoos xwb, sim neej no ua cas cia li yuav tau lub xov tooj tshiab tshiab coj los siv os. Kuv lub no haj tseem yog kuv khaws cov niag kwv tij lub niag coj los kho coj los nruab roj rau siv xwb na. Es zaum no tus me hluas nkauj cia li yuav kiag ib lub xov tooj tev ntawv tshiab tshiab cev los rau kuv siv mas kuv tshee tsis tshee li hauv lub siab mas dhia tig tooj tig tooj tig tooj, sim neej no yog npau suav yog dag los yog tiag. Tshee dhau lawm ces nws muab los rau kuv los yus niag npab npab nauj thiab ces yeej tsis paub tias yuav qhib tog twg li lauj. Nws mam li muab qhib tsuag tsuag thiab muab kuv lub xov tooj dawj kiag, muab kuv tus sim coj mus nruab rau. Nws hais rau kuv tias lam siv na, lub niag no pheej pheej yig thiab tab sis mas lam siv lwm hnub seb puas muaj nyiaj, muaj nyiaj no ces mam yuav lub tshiab. Thaum no mas kuv haj yam xav zoj tias ub, raws tes tiag tiag lauj. Cov niag poj nrauj no mas ua cas yuav mus ruam ua luaj, kuv dag nws xwb mas muaj siab tsis muaj siab loj xov yuav xov tooj muab nyiaj rau kuv siv tib si, yog siab zoo npaum li no kuv dag mus ib ntus ntxiv thiab tso. Txij no los ces nws yeej pab kuv ua ncuav nthav li lawm lauj, los txog kiag lub tsiab peb caug noj peb caug tas nrho xwb. Kuv niam cia li mob huam leej huam ceem lauj, mob ntsia ntsees ntawm kauv siab mus rau kwj tw xwb os, nti luj luam lauj. Mob huam tsheej sob tsheej sob xwb, di ncauj dawb luj lias, kho pem vaj pem tsev ces ntoj neeb nthuav yaig npaum li cas los tsis zoo li lawm. Tshuaj ntsuab loj xov tej me quav qaib quav nquab ces haus txhij haus txhua los ib hnub ces kuv niam sab zuj zus lawm xwb lauj. Thaum no los tsis muaj nyiaj li thiab ces kuv niam thiab kuv txiv lawv nrog rau cov muam thiab yawm yij lawv los lawv kuj txom txom nyem tas zaj tas zog thiab ces lawv txawm sib sau sib sau tau ib qho me nyuam nyiaj. Ces muab rau kuv txiv nkawd ua nqi tsheb tuaj kuaj pog nram hoo maum uas kuv nyob. Tuaj txog ntua nrad xwb ces ub, kws kho mob hais tias kuv niam lub raum muaj pob zeb loj dhau lawm, yuav tsum kawg rau qhov phais lawm xwb, yog tias tsis phais ces yeej tsis tau li lawm. Yog tsis phais ces heev kawg, txawm yog muab tshuaj npas thaus rau kuv niam noj mus ob peb hnub xwb los yeej kawg rov qab huam. Ces yog huam zaum ob zaum peb ces nyob deb tsev kho mob thiab ces yuav pab tsis tau lawm. Tam sim no ces kom phais xwb no los tsam no ces peb tsis muaj ib kis nyiaj li lauj. Cov tij laug nyob rau pem ub los txom nyem li txom nyem, ob tes taw lug ruag rau khau khiab. Cov muam thiab yawm yij los ua zog noj xwb, thaum no ces sab laj daws qhov nyiaj yuav kho kuv niam. Tiam sis tsis muaj nyiaj li lawm ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm hais tias li no txom nyem dhau lawm ces puam chawj, yuav luab nuj luab nqi los ntshe tshuav nuj tshuav nqi xwb. Es kho tag xyov kuv niam puas zoo thiab, yog tias tsis zoo lawm ces nuj nqi los tshuav tsheej tog, es kav liam puam chawj coj kuv niam rov qab mus kho tshuaj ntsuab pem zos lawm xwb. Thaum no nyuaj siab tiag tiag, ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo, tsis pom qab ua txoj twg lawm. Tsam no ces tsuas yog tias pheej hmoo tos saib seb lub sij hawm kuv niam yuav tuag li cas los yog tias lub caij lub nyoog kuv niam yuav nrog peb nyob ntev npaum twg ntxiv lawm. Kuv txiv nkawd twb tawm tim tsev kho mob lawm rau qhov tias tsis muaj nyiaj nyob thiab ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm los nrog peb nyob rau tim peb lub niag tsev uas so kawm ntawv. Kuv niam los nyob rau tid los kuv niam ces yeej ntsaj huj hwm tas zaj tas zog ua kua dis rau kuv niam noj xwb. Txhawj kawg nkaus li, tsis pom qab yuav ua txoj twg lawm, ces hnub ntawd tav su xwb, kuv tus hluas nkauj ho tuaj hauv nroog, tab sis mas thaum nws tuaj no ces nws tsis hu kuv. Nws twb tuaj txog lawm ces nws hu kuv tias, Liag, kuv tuaj txog tim no lawm os, koj puas muaj sij hawm? Yog muaj sij hawm lauj no ces los ntsib kuv ib pliag seb kuv yuav mus los kuv pw. Yog tias koj tsis muaj sij hawm lauj no los kav liam, yog ib chim kuv pw qhov twg lauj ces kuv mam hu koj. Kuv tias, Ntxhais, kuv tsis muaj sij hawm los saib koj li pob, rau qhov tias ob hnub no kuv khwv khwv kawg li es. Ces muab hais lo lus tag nrho tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas nkawd txom txom nyem tas zaj tas zog. Nyob pem npab nauj tuaj xwb, hnav khaub ncaws ces duam doj duam daub, yeej tsis thooj li cov neeg nram nroog li. Muab hais lo lus tag nrho hais tias cov neeg nyob hauv nroog saib ces lawv yeej tsis paub hais tias yog neeg, xav hais tias ntshe tej muaj zeej los xyov yog tsiaj muab tu khaub ncaws rau hnav. Kuv txaj txaj muag rau kuv tus hluas nkauj, tsam ib ntsis nws los pom ces nws xu siab ces nws tsis kam pab kuv lawm. Kuv tsis qhia rau nws hais tias ua li cas thiab, nws hais tias kom kuv mus los kuv pheej tias kuv tsis kam. Sib cav sib cav ib pliag ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Thov txim, kuv niam mob mob es kuv niam thiab kuv txiv nkawd tuaj kho tim tsev kho mob tab sis mas tsis muaj nyiaj kho, nkawd tseem los so rau ntawm no lawm. Tej zaum ntshe tag kis sawv ntxov kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav sawv ntxov mus tsev no, tej zaum kuv tsis muaj sij hawm tuaj ntsib koj. Yog tias tuaj hauj lwm lauj no ces koj kav tsij ua koj hauj lwm es seb mus tsev li cas no hu qhia paub na. Nws tias, Aw. Tib pliag ntshis xwb ua cas kuv niag hluas nkauj txawm sis kom yos tshwm plaws ntawm qhov rooj. Ces peb lub tsev ntawd no mas ua ntej ntawd mas kuv tus hluas nkauj twb los saib ob peb lwm lawm thiab ces nws twb pom qab lawm. Ces tos nco xwb ua cas nws txawm sis yuav tau ib co txiv hmab txiv ntoo thiab yuav tau ib co qhob noom los tshwm plaws ntawd. Kuv mas txaj muag tiag tiag, thaum no kuv xav zoj tias, Ua cas nws cia li los pom kuv niam thiab kuv txiv lawm es kuv yuav ua li cas? Nws los txog ces nws nug tsuag tsuag hais tias ua li cas, ces kuv txiv txawm qhia tias, Me ntxhais, li no li no li no lawm na, tam sim no ces kws kho mob kom phais xwb tab sis mas peb tsis muaj nyiaj phais li ces tej zaum ntshe pheej hmoo yuav rov qab mus pem tsev mus nrhiav tshuaj ntsuab kho lawm xwb. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Es ua cas ho tsis phais? Kuv tias, Tsis muaj nyiaj. Nws cia li xaj zoj zeeg ntag lauj, Yog li no xwb ces kom cia li mus tim tsev kho mob tam sim no. Kuv tias, Thov txim os, peb tsis muaj nyiaj li. No los nws tsis quav ntsej, nws tawm plaws rau sab nraud xwb, thaum no mas nws phab taws ntsos rau ub rau no lawm lauj. Nws cia li mus hais kiag tau ib lub niag tsheb xam laub, cov niag tsheb peb lub log los nres nkaus ces cia li hais tias kom tsaws kuv niam rau saum tsheb coj mus tim tsev kho mob xwb. Kuv niam mas lub caij no kuv niam tsis tshua noj mov ces yeej yuag yuag thiab di ncauj dawb lias ntsub ib ib ej ej xwb. Nws cia li xaj kiag lub niag tsheb cas npaum los nres nkaus ces kuv tias kuv tsis muaj nyiaj no los nws hais tias nws mam li muab, me ntsis me ntsis li no xwb yuav tsis tag ntau pes tsawg. Es yuav cia yus niam tiv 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 tus mob kom pom yus niam txoj sia me zus me zus yuav ua cas saib taus kom cia li coj mus xwb. Thaum no los kuv kuj ua tsis tau li cas thiab, kuv kuj hais tias, Ab, ntxab ntxawm, yog tias nws kho los cia nws kho thiab ntag, tsis ua li cas, tsuav nws kho tau kuv niam zoo xwb, tom qab muaj dab tsi mam tham. Peb tib teb mus txog kiag tim tsev kho mob, peb tawm thaum sawv ntxov xwb, ces tsaus ntuj peb twb rov qab mus txog kiag. Mus txog kiag tid ces kuv los kuv npab npab nauj thiab nws yeej ua ntaub ntawv tsuag tsuag, ua hauj lwm tsuag tsuag. Ua kiag tau ntaub ntawd ces los kom kuv xen hais tias, kuv pab xen hais tias yog nws tus tub tiag tiag xwb. Xen tas nrho xwb ces nais maum hais kiag rau peb tias kom siab loj, tej zaum heev kawg tsuas li ib xuab moos xwb ces phais kuv niam tiav lawm. Sim neej no muab hais lo lus tas nrho hais tias tsis yog muaj kuv tus poj niam no ntshe kuv twb ua ntsuag los lawm ntev. Ua cas qhov zoo zoo tag los rov qab zoo dua thiab, thaum nws txoj kev zoo nws yeej tsis nco qab faj txog hais tias kuv puas yuav hlub nws tiag. Nws txoj kev pab kuv yeej nkag siab lawm hais tias nws tsis yog hlub kuv xwb. Nws pom tus neeg txom nyem qhov loj tshaj plaws nws saib tsis taus kuv niam tiv kuv niam tus mob. Nws txiav txim siab pab kuv niam, txawm yog tias kuv yuav yuav nws thiab tsis yuav los qhov ntawd tsis tseem ceeb rau nws. Tsuav kom yog nws muaj txiaj ntsig rau kuv niam xwb ces yog qhov zoo rau nws lawm. Nyob tim tsev kho mob ces kam noj kev haus yuav zaub yuav mov yuav tshais ib puas tsav yam los nws yuav tas nrho li lawm lauj. Txiv hmab txiv ntoo ib puas tsav yam tej nyiaj txiag dej tshuaj li cas los nws ua tus tuaj tag nrho. Nyob tim tsev kho mob ces nws yeej zov kuv niam thiab kuv txiv nkawd, nws hais rau kuv tias kom kuv kav tsij los kawm ntawv kuv txhob txhawj. Nws mam li saib xyuas ib puas tsav yam no ces nws yeej hlub kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab hais lo lus tag nrho hais tias tej zaum nws tseem hlub tshaj li nws niam thiab nws txiv yug nws los kuj muaj, tej zaum hlub yuav luag cuag los yeej muaj. Kuv niam nyob tim tsev kho mob tau thaj tsam ntshe li plaub tsib hnub ntawd ces kuv niam kuj zoo me ntsis me ntsis, tav tau lub caij kws kho mob tso mus tsev lawm. Es thaum yuav mus tsev los kuv tus hluas nkauj tseem muab nyiaj ua nqi tsheb tib si thiab tseem thau tau 2 lab rau kuv txiv hais tias kom muab 2 lab ntawd rau kuv txiv nqa mus seb tsam ib ntsis kuv niam nqhis ub nqhis no, yog tias tsis zoo li cas no los thiaj li tau coj mus yuav tshuaj kho rau kuv niam. Es kuv niam nkawd twb mus tsev lawm los nws tseem thau tau ib qho nyiaj rau kuv hais tias kuv nyob kuv tau siv kawm ntawv thiab. Nws zov kuv niam tau ib lub as thiv nws mam li mus tsev. Txawm yog hais tias txhua tsav txhua yam nws yuav ua npaum li no los kuj tsis tau nyob rau ntawm kuv txoj kev yuav txiav txim siab hais tias kuv yuav nyiam nws thiab yuav yuav nws tiag tiag. Tseem nyob rau ntawm kuv lub hom phiaj tias tus pog no ruam kawg os, kuv rau rau siab dag nws ntag, lawv cov ib txhia dag poj Hmoob Meskas kuv dag tus pog no xwb zoo nkaus li kuv tseem kas nplais tshaj sub av. Kuv yeej xav twj ywm hauv lub nruab siab tias ab, niag poj nrauj ruam, koj niam siab zoo diam, ib hnub twg kuv tso koj ntshe yuav tu tu koj siab. Thaum ntawd ntshe koj yuav hu koj cov nyiaj tsis los qhov twg los lawm os yom. Kuv muaj pluaj siab phem thaum no kuv yeej xav ntsoov li no. Ces los mus txog rau lub caij no xwb kuv kawm ntawv twb yuav tag rau kuv xyoo ob lawm. Tab sis mas kuv ho xav xav kawm plis nyas tis thiab, yog kawm plis nyas tis no ces yuav tau kawm li plaub xyoos tsib xyoos. Kuv tsis muaj nyiaj li lawm lauj, kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob rau pem zos los tshuav nuj tshuav nqi, kuv niam ces phais plab tag ces tsis muaj zog ua liaj ua teb li lawm. Kuv los xav xav kawm ntawv thiab kuv txawm nroo rau kuv niag hluas nkauj tias ab, ua cas muaj muaj mob thiab txom txom nyem kawg. Kheev lam yog hais tias kuv niam nkawd los txhob muaj muaj mob thiab ntshe kuv yuav kawm ntawv ntxiv. Ces nws txawm hais rau kuv tias es saib kuv puas xav kawm mas. Kuv tias kuv xav kawm hos. Nws tias yog koj xav kawm no ces kuv kuj mam li pab rau koj xwb. Yuav kom pab tau ntau ntau kuj pab tsis tau thiab, tab sis kav tsij rau rau siab kawm es kuv pab tau li cas ces pab li ntawd mas nawb. Rov qab los rau ob peb hnub xwb nws rov qab nug kuv hais tias kuv hais li ntawd kuv puas kawm ntawv. Kuv tias ces kuv kawm tag tso, kuv kawm tag no twb yog xeem thiab ces kuv kawm tag seb kuv puas kawm. Nws ib sij noog ib lwm ib sij noog ib lwm li ntag lauj. Sai sai ntawd xwb txog rau lub niag hli thaj tsam ntshe li tsib hlis los rau hli no xwb, lawv muaj ib co neeg ntiav zog ces kuv txiv yuav mus ua zog tab sis mas ho nyob deb tsawv thiab. Ces kuv txiv txawm mus yaum tau ib tug niag tub, tus niag tub ntawd mas nyuam qhuav xyaum caij tsheb cav ua dog ua dig. Ho kuv txiv lauj no ces kuv txiv tsis txawj tsav, kuv txiv tsuas txawj caij tom qab xwb. Tab sis mas tus tub ntawd no los nws ho tsis muaj tsheb cav thiab lauj, ces kuv ib tug tij laug mas ib lub niag tsheb cav qub qub lwj lwj kawg. Kuv txiv txawm mus yaum tus tub ntawd hais tias kom tus tub ntawd muab lub tsheb cav ntawd thauj kuv txiv thiab nkawd ob leeg mus ua zog. Ces nws kuj kam loo thiab tuaj thauj kuv txiv nkawd mus txog tom kwj ha xwb ces nws muab kuv txiv nkawd ua poob kwj deg ces ntsawm kuv txiv ib sab tav los mus rau ib sab ceg ces mob mob thiab lauj. Thaum no ces kuv niam los kuv niam tsis tau muaj zog hos. Kuv txiv los kuv txiv cia li raug mob los nti luj luam lawm thiab xwb lauj. Kuv niam hu tuaj rau kuv ces quaj li quaj lawm thiab xwb lauj. Ua cas yuav mus ntsib kev txom nyem mas ntsib tsis paub tu li tiag, tsis paub dua li tiag. Thaum no kuv los tws kev nrho lawm thiab. Ces nyiaj los tsis muaj li lawm thiab, yuav coj kuv txiv tuaj mus kuaj nram tsev kho mob, yuav nrhiav tshuaj rau los tsis muaj nyiaj li lawm. Tab sis lub sij hawm thaum kuv niam phais mob tag, kuv niam rov qab mus tsev no ces kuv niag hluas nkauj txawm thov tias seb kuv niam nkawd puas muaj npawb xov tooj. Yog muaj lauj no ces thiaj li xav nug kuv niam nkawd moo hais tias kuv niam zoo li cas los tsis zoo. Tab sis mas kuv niam nkawd tsis muaj, peb muaj ib niag tij laug muaj ces txawm hais tias kuv niam nkawd tsis muaj ces kom muab tus tij laug tus npawb xov tooj rau kuv tus hluas nkauj nws thiaj li tau nug kuv niam nkawd moo. Ces nws mas yeej hu nug kuv niam nkawd tas li tas li, lub sij hawm thaum kuv txiv raug mob kiag los nws yeej hu nug tau tib si lawm. Ces ua cas tau ob hnub tom qab xwb kuv niam txawm hais kuv hais tias me tub, ua tsaug rau ntxhais neb os mog. Es twb hais tias yuav hu rau ntxhais no tab sis mas tsis paub ntxhais xov tooj ces koj hais rau ntxhais hais tias ua tsaug rau ntxhais na. Kuv tias npav, ua cas ho hais tias ua tsaug rau ntxhais ne? Kuv tias niam, es thaum ub twb ua tsaug tag lawm es li ntawd xwb mas nws yuav ua tsaug pes tsawg tom na? Kuv niam tias tsis yog me tub, koj txiv poob tsheb cav sab sab es wb tsis muaj nyiaj coj mus kuaj, ntxhais twb xa tau 3 lab nyiaj los rau koj txiv wb lawm. Wb nyuam qhuav mus txais kiag tau no na, es hais rau ntxhais ua tsaug rau ntxhais kuv tseem yuav coj koj txiv mus kuaj. Niam yawg, ua cas txuj kum zoo tag npaum li ntawd, khwb kiag xov tooj xwb kuv hu rau kuv niag hluas nkauj hais tias koj xa nyiaj rau kuv niam nkawd los. Nws tias yog mas, nkawd tsis muaj nyiaj, hnov hais tias txiv sab sab no es tsis muaj nyiaj no kuv xa ib qho nyiaj mus rau nkawd xwb os. Kuv tias es nkawd taij koj los? Nws tias lam yog a. Kuv hu mus tab tom ntsib nrog koj niam tham, koj niam hais tias koj txiv poob tsheb cav sab sab no kuv xa kuv mus xwb mas. Tej thaum kuv cav txaj muag thiab tej thaum kuv cav zoo siab tias ub, nws pab lawm mas zoo zoo zoo, tab sis ho txaj txaj muag tias ab, tsam ib ntsis yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd thov pob los yog ua cas. Ces kuv txawm hu mus rau kuv niam tias puas yog neb thov na? Kuv niam tias lam yuav tau thov. Nyob nyob ces nws hu los nws hais tias wb puas nyob zoo no ces kuv piav piav hais tias koj txiv nyuam qhuav ntog tsheb cav sab sab sab, koj txiv twb sawv tsis taus li, haus zis laus li haus zis laus xwb tsis muaj nyiaj thiab no ces xyov ua cas a. Hnub tom qab xwb ces nws hu xov tooj hais tias nws xa ib qho nyiaj los lawm es kom mus nqa no ces kuv mus nqa xwb ces nqa tau ces kuv hu koj ntawd xwb, luag niam yuav tau thov na. Thaum no kuv ntsej muag tuaj zog tuaj me ntsis ntxiv thiab ntag lauj. Dhau no los ces nws hais tias nws pab kuv kawm ntawv thiab no ces kuv txawm rov qab tau loo kawm kiag thiab ntag lauj. Kuv xav zoj tias niag tsov tom ruam no, kuv kawm ntawv kuv dag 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 nws kom nws muab kuv yug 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 yug, kuv kawm ntawv tiav kiag ces kuv hle kiag khaub ces tos nws paub xwb ces kuv twb ti pog pem toj siab lawm, qab xub rau ntais xwb ntag. Kuv rov qab rau siab ntso kawm ntawv, nws ib ke pab nyiaj rau kuv thiab ib ke pab nyiaj mus rau kuv niam lawm. Kawm xyoo peb tag txuas los mus rau xyoo plaub yuav nce mus rau xyoo uas tag lawm thiab ntag. Ces xyoo ntawd kuv twb kawm ib xyoos tag lawm, txog mus rau xyoo uas kawg nkaus yuav tag xwb. Ces thaum no ces kuv yeej muaj pluaj siab tias yuav tag lawm ces kuv maj mam muab nws tso zuj zus tso zuj zus, txog lub sij hawm thaum kuv kawm tag nrho kuv tso nws es nws thiaj li tsis khib khib thiab tsis mob mob siab. Caij no mus ces kuv tig ua siab phem zuj zus lauj, nws hu tuaj tej thaum kuv xav tham los kuv tham ho, tsis xav tham los kuv hais tias kuv tsis xyeej los nws tias ib ntsis xyeej kuv mam rov qab hu koj. Tej thaum yus twb hais lus phem phem rau nws lawm los ib ntsis nws tias thov txim mas. Tej zaum pas tas ntshe kuv hu xov tooj tuaj mas meem koj txom ntshe koj npau npau taws pob kuv mam li tsis hu lawm os. Los ua cas nws yuav hais lus zoo tas npaum xwb, thaum no mas nws hlub hlub kuv ces muab hais lo lus tas nrho tias khaub ncaws ris tsho tshiab xov tooj tshiab kam noj kev haus los tau noj tsau plab npo lawm ntag. Nyiaj txiag ib lub hlis ob lub hlis ib lub as thiv ob lub as thiv twg yeej xa ib zaug tuaj. Tab sis kuv txawm muaj pluaj siab tias kuv yuav muab nws tso no ces kuv tham tau ib tug hluas nkauj uas yog peb cov ntxhais kawm ntawv thiab nws laub no ces nws kawm tom qab kuv li ib xyoos. Kuv yeej muaj pluaj siab lawm hais tias tam sim no ces kuv twb kawm yuav tiav thiab yuav txawj yuav ntse lawm, ces yus kawm ntawv tiav tag yuav tsum tau yuav ib tug neeg txawj ntse thiab yog hluas nkauj li yus thiaj li tsim nyog yus lub meej mom. Kuv los tham tus hluas nkauj ntawd ces nws kuj nyiam nyiam kuv thiab tab sis mas nws siab coob coob tas zaj tas zog lauj. Nws hais tias nws muaj yus xwb no los ua cas tus tod kuj tias tus tod twb tham thiab. Nws hais tias muaj tus tod xwb tab sis mas tus pem los twb tham thiab. Wb sib tham los mus tau thaj tsam ntshe li tsib lub hlis no thiab. Ua neeg nyob mas tos lawv hais tias tus tod hlub yus mas yus mus hlub tus pem no yeej muaj tiag tiag. Kuv tus hluas nkauj uas yog kuv poj niam hlub hlub kuv tas zaj tas zog tab sis mas kuv mus hlub niag tsov tom qab niag siab coob ntawd tas zaj tas zog thiab. Muaj noj muaj haus kuv tus hluas nkauj tod muab nyiaj rau kuv mas kuv coj mus txhawm zias rau tus ntawd ntag lauj. Tus ntawd tsis muaj npav xov tooj los kuv muab tus tod daim npav xov tooj rau kuv, nws sau tuaj rau kuv los kuv muab coj mus sau rau tus tod siv lawm. Nws muab nyiaj tuaj mus rau kuv yuav khaub ncaws hnav los tus tod tias nws tsis muaj khaub ncaws ces kuv yuav rau tus tod hnav lawm. Kuv tus hluas nkauj muab nyiaj rau kuv yuav zaub yuav mov noj yuav ib puas tsav yam los kuv coj mus them tus tod nqi kawm ntawv yuav zaub yuav mov rau tus tod noj mas tsau tsis tsau li os. Tab sis niag tsov tom ntawd mas sim neej no nws hais tias kuv hlub koj xwb, ib chim koj mus txog nws txawm sis npuab nrees ib tug lawm thiab. Tag kis xwb txawm siv tias vas xaum vas thiv nrog lawv mus noj mov rau pem rau nrad lawm thiab, txawm siv tias ub tsaus ntuj lawv tos mus noj hmo pog tid lawm thiab. Hu nrog nws sib ceg sib ceg mas nws hais tias ib ntsis xwb los lawm, ib ntsis xwb los lawm, ib ntsis tsis tau los ib tag hmo mam los. Lub sij hawm no ces kuv tus hluas nkauj xwb wb sib sib ceg sib sib npau taws ces tus niam poj nrauj hu tuaj los nws cia li theej txhoj mag cem li lauj, npau kuv taws mas kuv muab nws cem ua dog ua dig. Los nws cia li luag luag muab xov tooj kaw lawm ib chim rov qab hu tuaj ntxias kuv dua. Ces lub sij hawm no no mas kuv tus hluas nkauj niam poj nrauj twb paub hais tias kuv tham tus tod lawm. Los nws kuj tsis xav li cas thiab nws hais rau kuv hais tias tsis ua li cas liag. Peb ua neeg nyob yuav tsum nce mus xwb, kuv yog ib tug poj nrauj lawm. Koj lub neej tseem tshuav ntev ntev kawg nkaus, ua ntej yuav yuav ib tug poj niam yuav tau tib zoo xaiv kom tsim nyog li tus yus nyiam nyiam yus hlub hlub lawm mam li yuav. Yog hais tias yus cia li lam tau lam yuav, yuav tau tej tug yus tsis tshua txaus siab ceeb ceeb laj ua neeg kawg. Peb muaj dua ib tom neej lawm, sim neej no tau cuab tau yim tsis zoo, luag hais tias liaj teb ces tsuas tag ib cim, tab sis txij nkawm ces tag ib sim ces yeej tiag tiag li ntag. Lub npe lub koob poj nrauj yawg nrauj tsis muaj leej twg xav tau mog. Es nyob li ntawm koj thiab kuv wb, koj txhob xav tias kuv pab pab koj li no tsam lwm hnub koj mus yuav lwm tus lawm. Es tsam kuv lam ho yuav tu tu siab, kuv ho yuav laij zias tej no rau koj them, kuv tsis tu siab mog. Kuv yeej nkag siab kawg, peb ua neeg nyob txoj kev txom nyem leej twg tsis tau ntsib ces yeej tsis paub. Txawm yog hais tias kuv pab pab nyiaj rau koj, koj kawm ntawv tiav lawm es koj yuav yuav kuv thiab tsis yuav los qhov ntawd tsis tseem ceeb. Thov kom koj muaj ib tug qauv zoo rau koj niam thiab koj txiv lawv xwb os mog. Qhov kuv pab koj suav hais tias koj thiab kuv sib paub ib zaug lawm, nkauj muam nraug nus, kuv pab tau li kuv txoj kev hlub, tsis yog yuav pab raws li txoj kev nyiam, tsis yog yuav pab ua nuj ua nqi, kuv tsis tu siab rau koj. Nws muab nyiaj rau kuv mas kuv hais tias koj muab nyiaj rau kuv sis kuv coj mus siv coj mus liab hluas nkauj xwb lauj. Nws tias tsis ua cas, koj coj mus siv kom tsim nyog li qhov koj xav siv xwb. Yog kuv muab rau koj lawm ces yog koj ntiag tug, kuv yuav txwv tias koj txhob coj mus siv dog siv dig, los yog koj xav siv lawm ces koj yeej yuav siv koj. Es koj ntsuas seb qhov twg yog tsim nyog koj siv los koj siv xwb mas na. Nws muab nyiaj rau kuv ces kuv coj mus siv rau hluas nkauj ua dog ua dig los nws tsis quav ntsej. Tej thaum nws hu tuaj kuv niag niam hluas nkauj qhov niag poj laib siab coob ntawd teb kiag los nws cia li muab xov tooj tua twj ywm lawm xwb, ib chim nws mam hu tuaj tias liag, pas tas koj tsis khoom los cas koj niag hluas nkauj ho los teb xwb na. Kuv tias o yog, nkees nkees tham li os, ob hnub no nyuaj nyuaj siab. Nws hu tuaj thaum twg txawm yog tias kuv niag hluas nkauj poj laib no teb los nws yeej tsis chim tsis cav li, hu rov qab hais luag ntxhi xwb. Ces los mus txog rau lub sij hawm kuv niag hluas nkauj poj laib wb sib sib chim, niag pog muab kuv tso lauj, kuv mam yuav ciaj yuav tuag li los. Ces muaj ib hnub kuv txawm tias ab, kuv mus saib kuv niag niam poj nrauj no seb ob hnub no nws nyob li cas lawm. Kuv tham tham hluas nkauj ntshe nws deev hluas nraug lawm pob no ces kuv txawm nyiag kev mus saib nws. Txhua txhua zaum kuv mus mas kuv yuav tsum hu qhia nws thiab kuv teem nws mas kuv mam li mus. Tab sis zaum no no ces kuv nyiag kev mus xwb. Thaum no mas kuv tus hluas nkauj nws twb tawm los xauj tsev ib lub tsev rau nws thiab nws tus me nyuam ntxhais nkawd nyob nkawd lawm. Nws tus ntxhais thaum no ntshe twb muaj hnub nyoog thaj tsam ntshe li ntawm 4 xyoos txawj txawj hais lus tas zog. Kuv nyiag kev mus txog ntua, kuv mus saib lawv tej tub yees ua cas tub yees mas qhuav qhwv qhawv xwb hos, tej me tauj dub mas tuag tuag, tej zaub txhwb dos los tuag ntuas hauv xwb, tsis muaj ib teem nqaij tsis muaj ib qho dab tsi hlo li. Ces niag me nyuam mas ncawg ncawg kuv thiab kuv txawm hais niag me nyuam tias me ab, ua cas ob hnub no koj niam neb tsis muaj nqaij nyob tub yees li lawm es neb noj mov ntxhua dab tsi xwb? Ces niag me nyuam txawm hais rau kuv tias kuv niam es meb twb tsis yuav li. Kuv tias ua cas tsis yuav na, xyov meb, meb twb tsis yuav nqaij kuv noj, kuv nqhis nqaij, ob hnub no meb twb tsis muab nyiaj rau kuv siv li lawm. Kuv txawm txav zog rau ntawm kuv niag hluas nkauj, kuv txawm tias ua cas ob hnub no neb tub yees qhuav qhawv xwb neb noj dab tsi na? Ob hnub no ntshe hluas nraug coj neb mus noj taj laj li noj taj laj nkaus nkaus xwb, tsis muaj sij hawm los yuav zaub yuav nqaij tso tub yees kiag li pob neb na. Koj mas ntshe ob hnub no tau tau zoo mus ua poj laib ne yom. Ces ua cas nws lub kua muag cia li poob nthav tam sim ntawd lawm. Nrog tawv to nrog tawv to lub txuas lub qab lub txuas lub qab so kiag kua muag tig rau sab tod lawm. Kuv hais tias ua cas na, kuv hais raug dhau lawm koj quaj los yog ua cas na? Nws tsis hais lus rau kuv li lawm, kuv txawm rov qab los hais niag me ab hais tias me ab, puas yog hais tias ob hnub no muaj muaj Hmoob tuaj coj koj niam mus noj mov, koj niam pheej mus noj mov sab nraud sab nraud tas li tas li xwb thiaj li tsis yuav zaub tso tub yees li na? Ces niag me ab cia li tias twb tsis yog. Kuv tias tsis yog ua cas? Kuv niam hais tias kom wb txuag txuag nyiaj, Twb muab nyiaj rau koj kawm ntawv thiab muab rau koj tag lawm es wb tsis tshuav nyiaj lawm es kom wb noj mov qhuav no mas. Thaum ntawd kuv niag hluas nkauj cia li tig loo rov qab los hais lus so tsuag tsuag kua muag thiab hais rau kuv hais tias, ab, nws yuav yog yog na, me nyuam tsis paub tab me nyuam lam hais xwb los mas. Tab sis mas qhov tiag txhua txhua zaum nws muab nyiaj tuaj rau kuv, tus me nyuam taij nyiaj ces ntshe nws yeej hais rau tus me nyuam hais tias twb muab nyiaj rau kuv tag lawm es kom nkawd lam noj mov qhuav thiab txhob noj noj qhob noom. Ces ntshe tus me nyuam thiaj li paub hais li ntawd. Thaum no ces cas cia li ua rau kuv hlub nkawd tsis tsawv lawm lauj. Kuv tsis tshua hlub kuv niag hluas nkauj tab sis ua cas kuv pom nws niag me ntxhais, me ntxhais hais li ntawd tag ces kuv cia li hlub hlub tas zaj tas zog tias sim neej no yog nws tus ntxhais nws yug rhe hauv nws lub plab na, es nws twb tsis khuv hais tias yuav muab nyiaj rau, twb tsis khuv hais rau kuv ib zaug hais tias muab nyiaj mus rau tus me nyuam tag lawm es tsis muaj nyiaj kom kuv txhob tu siab. Ua cas kuv yog tus sab nraud kiag, nws ho hais rau tus me nyuam nws yug hais tias muab nyiaj rau kuv kawm ntawv tag lawm es kom tus me nyuam nrog nws noj mov qhuav. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb tsis yog nws niam thiab nws txiv, ua cas nws yuav hlub tag npaum li no? Es nws lub neej yog ib tug niam poj nrauj xwb, twb tsis muaj tus txiv los pab, lub ntuj kaj tsis muaj tus nqa dej, lub ntuj tsaus tsis muaj tus rauv taws. Ob niam tub sib pus sib pus rau tim taj laj, tsaus ntuj rov qab sib pus sib pus los xwb. Es kuv yog ib tug tub hluas zoo tes zoo taw na, es kuv haj tseem yuav ntxias nws noj ntxias nws haus nrog rau kuv tsev neeg tib si, yuav ntxias nws ib hnub dhau ib hnub. Ib hnub tom ntej no kuv yeej paub hais tias tsis mob nws siab, tab sis yog kuv dag kiag nws, kuv cia li khiav lawm. Ces ntshe lub ntuj yuav tsis zam txim rau kuv li lauj. Thaum no kuv muab xav mus xav los, hmo no kuv nrog nws pw ib hmo, kuv rov qab los txog nram tsev kawm ntawv. Kuv muab xav mus xav ntev xav luv xav tag xav thiab xav thaum zoo zoo nyuam qhuav sib ntsib mus txog rau puag thaum kawg kawg. Cia li cas los kuv hlub hlub nws, kuv xav tias phem thiab zoo los kav liam. Hlub tsis hlub los twb hlub los txog tsam no lawm, cov phooj ywg txhua txhua tus twb paub tag lawm hais tias twb yog vim muaj kuv tus hluas nkauj ntawd. Muab hais lo lus tag nrho tias kuv cov phooj ywg thaum ntej nyob pem zos tuaj, lawv lub neej niam txiv txhawb nqa tshaj, tab sis tuaj txog rau hauv nroog, twb tsis tau noj thiab tsis tau nyob, tsis tau siv nyiaj xov tooj, tsis tau siv cov tshiab li kuv. Ho kuv niam thiab txiv txom txom nyem kawg, thaum kuv paub kiag nws xwb txhua tsav txhua yam kuv twb hla dhau lawv lawm. Txhua txhua leej txhua txhua tus los puav leej paub hais tias kuv tham nws, nws tham kuv lawm. Ces yog tias kuv muab tso, ntshe hnub twg sib ntsib kuv tej phooj ywg ces ntshe ib tug yuav foom ib lo lus phem, ib tug yuav hais ib lo lus phem os. Kuv muab xav mus xav los ces kuv cia li muaj pluaj siab tias yuav xwb lauj, tsis yuav mas tsis tau. Tsis hlub tus niam los hlub hlub tus me nyuam tag npaum. Nkawd yoo tshaib zias txhawm rau kuv xwb ces thaum no kuv txiav txim siab kuv thiaj li yuav kiag kuv tus poj niam lawm. Npaum nkaus li ntuj ho pab pab thiab kuv yuav tau kuv tus poj niam tag, tom qab ntawd kuv kuj kawm ntawv tag lawm. Tab sis tsis paub mus ua hauj lwm qhov twg li lauj, yog yuav rov qab mus ua pog pem toj siab ces rov qab mus ncaws hauv paus ntoo xwb. Ces kuv tus poj niam txawm hais rau niam tais thiab yawm txiv nkawd. Niam tais thiab yawm txiv mas hlub hlub wb tas zaj tas zog thiab. Nkawd los kuj muaj nyiaj thiab lub neej ces tsuas yog tias ua lag ua luam xwb. Kuv poj niam txawm mus nroo rau yawm txiv ces yawm txiv txawm hais tias, ab, yog tias vauv twb kawm tiav lawm ces yawm txiv mas yawm txiv muaj ib tug tub xeeb ntxwv twb mus tau hauj lwm ua lawm. Ces yawm txiv txawm hais tias yawm txiv mam li mus hais yawm txiv tus tub xeeb ntxwv ntawd seb lawv puas txais lawm. Yog tias txais lawm no ces kom tus tub ntawd pab rub kuv es kuv thiaj li tau nrog lawv ua hauj lwm. Yawm txiv mus nrog tus tub xeeb ntxwv ntawd tham tsuag tsuag tag nrho ces tus tub xeeb ntxwv txawm hu kuv hais tias seb kuv puas ua, yog ua lawm no ces kom mus nrog nws tham. Kuv mus nrog nws tham ces nws rub tsuag tsuag kuv ua hauj lwm kuj sis li tias raws li siab xav lawm thiab ntag lawm. Cov uas ib txwm yav ntuj thaum ub lawv ua neej tsheej tag kawm ntawv tiav ua ke ib txhia tiav ua ntej, rov qab mus txog pem roob mus yuav poj niam ua dog ua dig ua liaj ua teb, tu qaib tu npua ceb muag zeem ntiv tes ntiv taw tawm hlwv ntshav tag. Ua cas kuv yuav mus muaj hmoo tag npaum li, kuv nyuam qhuav kawm ntawv tsis tau tiav ntev xwb kuv twb tau hauj lwm ua lawm. Ces kuv muab xav los txog tias kuv tus kheej yeej zoo tshaj lawm. Txij kiag no los mus ces kuv tsev neeg ib puas tsav yam cov yau nyob rau pog pem roob los kuv poj niam ua tus khwv nyiaj tib si mus tso rau. Lub sij hawm thaum ntej kuv tsis muaj nyiaj ces kuv poj niam khwv, tom qab kuv kuj sis li hais tias khwv tau me ntsis me ntsis nyiaj lawm thiab ces wb ob leeg kuj sib pab txhawb nqa. Kuv yuav kuv poj niam los tau li ob lub xyoos xwb ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj laus lawm. Hais txog kev ua liaj ua teb los ua tsis taus lawm, cov yau loj tuaj, yim loj yim coob yim ntau, kev siv mov noj los haj yam heev. Me nyuam yim loj ces niam thiab txiv lub zog yim phov hnyav npaum li ntawd. Tsis paub hais tias xyov hnub twg kuv txiv yuav tsis nyob, tsis paub hais tias hnub twg xyov kuv niam yuav ploj. Ces yawm txiv thiab niam tais lawv mas lawv muaj ib lub liaj ces lawv ho tsis muaj leej twg ua li, tsuas yog pheej muab xauj rau tej niag Nplog tej niag Hmoob ua xwb. Ces niam tais thiab yawm txiv nkawd thiaj li hais rau kuv thiab poj niam wb hais tias seb yog hais tias niam thiab txiv lawv nyob pem roob es tsis muaj liaj tsis muaj teb ua, pheej mus ua teb puag nraum tej deb deb xwb, ua tsis tau lawm ces yog hais tias kam ua liaj lub no ces kom tuaj ua niam tais thiab yawm txiv lawv lub ntawd. Ua ces ua tau ntau los noj ntau, ua tau tsawg los noj tsawg, niam tais thiab yawm txiv nkawd tsis xam nqi tsis xam dab tsi hlo li, tsuas kom ua lub liaj ntawd du xwb ntag. Sab laj qhov no kuj yog lawm thiab lauj, ces kuv poj niam txawm hais rau kuv hais tias Liag, niam thiab txiv lawv nyob puag pem roob deb deb thiab wb yuav mus saib lawv no los yuav siv sij hawm tsheej qas ib ob hnub mam li tau mus saib xwb. Ces wb yuav ib qho av tso ua ib lub me nyuam tsev mus tos niam thiab txiv lawv tuaj yog. Wb kuj yuav tau ib qho av muaj ib lub me nyuam tsev nqeeb thiab ces thiaj li mus tos niam thiab txiv lawv tuaj nrog wb nyob. Ib hnub lawm ib hnub, ib hmos dhau lawm ib hmos, lub neej txawm yog tias yuav tsis hloov mus deb npaum li twg los kuj thooj li lub zej lub zos lawm. Niaj hnub nim no kuv lub neej txawm yog hais tias yuav tsis muaj tsheb loj los nrog luag caij los kuj muaj lub tsheb cav los nrog luag tsav. Hauv lub vaj lub tsev kuj muaj tub yees nrog luag siv, muaj fais fab nrog luag taws, muaj TV los nrog luag saib. Ho tub yees los kuj muaj nqaij, pem txee los kuj muaj mov, kuv niam thiab kuv txiv dim ncua ntawm txoj kev txom nyem luaj teb ntov ntoo. Dim ncua ntawm lub me xwb pwg, lub me nra zoj nrees, tsaus ntuj zuag los yuav tau ev ib kag taws, lub ntuj kaj los yuav tau ev ib hnab nplej. Sim neej no zoo siab tshaj plaws kiag, txawm yog tias kuv lub neej yuav hloov tsis tau txawj ya los txog li no xwb kuv yeej zoo siab tshaj lawm. Es ib sim neej kuv me koj niam, hauv ntiaj teb no tsis muaj dab tsi yuav muaj nqis npaum li koj li lawm. Tshuav ib qho kuv txaj muag rau koj tshaj plaws thiab tshuav qhov kuv tsis paub hais tias xyov kuv yuav thov txim li cas rau koj, es koj thiaj li tsis chim rau kuv, koj thiaj yuav zam txim rau kuv. Qhov kuv txaj muag rau koj tshaj plaws thiab koj yuav chim ntawd yog lub sij hawm thaum kuv tuaj thaj koj. Kuv tsis tau muaj pluaj siab hais tias kuv yuav koj, kuv tsuas muaj pluaj siab tias yuav ntxias noj ntxias haus, muab koj kaus kom kuv tsuas hais tias ua li tus theem ntaiv kuv nce nto xwb. Kuv ntxias koj ib hnub dhau ib hnub, kaus koj ib zaug dhau ib zaug. Qhov no kuv rov qab muab xav kuv tus kheej, kuv txaj txaj muag rau koj kawg kuv me koj niam. Muaj tej zaum ces kuv xav txog kuv lub niag tswv yim qia qia neeg dhau los ua rau kuv twb tsis kav yuav muaj ntsej muag los fim koj. Kuv txaj muag kawg, kuv tsis paub hais tias xyov kuv yuav hais li cas koj txoj me kev zoo siab thiaj li zoo zoo siab mog. Kuv tsuas hais rau koj hais tias ua tsaug os kuv me koj niam siab zoo thiab niam tais yawm txiv lub me siab dawb. Kuv me koj niam, yog tsis muaj koj ntshe tsis muaj kuv hnub no, yog tsis muaj koj ntshe kuv tsis tsim txiaj. Yog tsis muaj koj ntshe kuv tseem nyob puag pem roob es lub ntuj tsaus zuag ntshe kuv yuav nrog tej me yoov qaib yoov tshis mos me mos ntsuab sib ntaus sib npuab. Lub ntuj kaj txoog ces ntshe kuv yuav nrog tej me hav nroj hav tsuag sib ua rog sib lob li nrog tej me av nkos. Sim neej no kuv los paub koj kiag lawm kuv niam dim ncua txoj me kev ua liaj ua teb, tes taw los pib dawb mos nyuj nyoos, plaub hau los pib dub, ntsej muag los pib tshiab lawm tuaj. Zoo siab tiag tiag, tsis pom qab yuav hais lo twg, tsuas hais rau koj hais tias kuv me koj niam. Txawm yog hais tias yav tag los kuv tau muaj ib pluaj siab xav phem phem rau koj lawm los kuv thov zam txim, thov koj zam txim rau kuv thiab. Es no lawm tod kuv thov los ua koj ib tug me txiv teej cuab teej yig, ua ib tug txiv tsev tuav lub me tsev cuab yim neej rau koj thiab kuv wb os mog, kuv me koj niam siab zoo. Koj saib lub ntuj yog tseem muaj lub hnub ces nco qab ntsoov hais tias kuv yuav tsis ncaim ntawm koj. Koj saib lub hlis yog hais tias tseem muaj tus duab ntxoov ces kuv yuav roos koj mus ib txhis. Kuv ua tsaug txhua tsav txhua yam koj pab kuv os mog, kuv me koj niam, kuv yuav hlub koj kom tag tiam.